dan saya gunakan untuk entry data terus, tapi tidak pakai yang bawaannya laptop nih, saya pakai keyboard eksternal ya. Cuman kadang kalau di luar itu memang saya di sini dari laptop bawaannya. Kita coba refresh dulu, masih belum bisa. Gak apa-apa, kita tunggu dulu. Jadi di web ini, nah ini sudah refresh, bisa kita cek ya kecepatan mengetik dan akurasi kata yang benar, kata yang salah, ini bisa dicek di sini. Ini WPM, ini kata, akurasi, kata yang benar, kata yang salah. Nah, ini bisa dilihat di sini. Coba kita coba lagi ya. Kita refresh dulu. Oke, kita start. Kita tunggu dulu. Oke, sudah muncul. Kita coba lanjut lagi untuk mengetes berapa WPM dari belajar mengetik dari software typing master kemarin. Jadi banyak sekali software pembelajaran ya, tapi itu untuk belajar pembagian jari. Kalau ini untuk melihat berapa kecepatan mengetik, jadi bisa dicoba di web ini, 10 fast finger ini, untuk melihat berapa WPM kecepatan mengetik kita. Loh, kok salah kabeh. Refresh dulu. Nah, agak error nih webnya nih. Coba kita ganti tab saja. Kita dari awal aja ya, web 10 fast finger. Kita buka web 10 fast finger. Nah, ini kita pilih paling atas. Jadi webnya ini ya, 10 fast finger. Kita coba mengetik langsung. Ya, ini adalah
59 WPM. Ini adalah kata yang diselesaikan dalam waktu 1 menit, dimana tadi ada kata yang salah, ada 3 kata ya. Jadi ini ada 3 kata. Di sini bisa dilihat correct word, wrong word, akurasi. Coba kita sekali lagi. Memang webnya ini agak kadang lemot. Jadi teman-teman juga bisa mengetik lebih cepat lagi ya kalau nggak punya kuku. Kalau saya memang suka memperpanjang kuku ini ya, titik jempol ini memang agak sedikit iwuh ya, sebenarnya agak sedikit mengganggu juga, tapi masih bisa saya gunakan. Saya coba lagi untuk tes lagi, siapa tahu lebih baik dan semoga tidak ada kata yang salah. Ini kan masih ada yang salah, 3 kata yang salah dari kata yang keluar. Jadi ini yang digunakan adalah kata Inggris ya, bukan. Jadi kawan-kawan juga bisa menggunakan kata-kata itu yang berbahasa Indonesia juga. Dan juga bisa di setting dengan bahasa Inggris. Coba kita ulangi. Semoga tidak ada kata yang salah. Nah ini meningkat dari yang berapa tadi, 57 WPM, ini meningkat menjadi 67 WPM word per menit dari kata Inggris. Tapi masih ada yang salah ya, ini salah, kurang wordnya masih 2. Kita coba sekali lagi ya, semoga tidak ada kata-kata yang salah. Tapi untuk kecepatan ini sudah meningkat, kecepatan meningkat, akurasi juga meningkat, kata yang benar, kata yang salah dalam waktu 1 menit cuma salah 2. Coba kita ulangi sekali lagi, semoga tidak ada kata yang salah dan semoga kecepatannya juga meningkat. Ya ini 68 WPM, lumayan, tapi masih ada kata yang salah. Berapa ini, 2. Ini sebenarnya di atas 60 WPM itu sudah bagus ya, dalam 1 menit bisa menyelesaikan kata di atas 60 itu sudah bagus sebenarnya. 50 WPM pun itu sebenarnya sudah bagus.
Kalau saya sendiri itu sebelum kuku saya panjang itu pernah saya itu 80 WPM ya. Ini berhubung ini kuku saya juga panjang jadi agak sedikit mengganggu sebenarnya. Kita coba sekali lagi ya, semoga tidak ada kata yang salah. Ini masih salah 2 tapi kecepatan meningkat terus. Nanti bisa jadi kalau akurasinya kecepatannya menurun, katanya benar tapi bisa juga dari kecepatannya menurun juga bisa. Tapi kita coba saja dulu berapa kecepatan maksimal untuk saat ini. Kita refresh dulu. Oke, jadi ini 68 WPM. Kita coba sekali lagi. Ya, ini 71 WPM ya, 71 WPM. Tapi masih ada kata yang salah 1. Tapi enggak apa-apa. Ini sebenarnya untuk 60 WPM itu sebenarnya sudah bagus ya. Sudah sangat bagus sebenarnya untuk WPM kata Inggris di atas 50-60 itu sebenarnya sudah bagus sekali. Memang kata Inggris itu memang agak sulit untuk diketik dan memang perlu untuk menyesuaikan. Kalau kita sendiri dari orang Indonesia itu memang perlu penyesuaian untuk menyelesaikan kata-kata Inggris itu memang perlu penyesuaian. Kalau saya sendiri memang untuk menyesuaikan itu memang di Ten Fast Finger ini. Coba kita sekali lagi ya. Masih di atas 66 WPM dengan akurasi 94% dan correct word berapa ini 63 dan wrong word 2. Jadi ini sudah bagus, lumayan lah, masih di atas 60. Jadi saya itu dulu pernah itu 80-an ya, 80-an ke atas WPM tuh. Kalau ini tadi udah
71 itu sudah bagus, tapi masih ada yang salah. Enggak apa-apa, ini BPM di atas 60 itu sudah bagus. Mungkin video selanjutnya itu akan saya posting juga nanti sambil belajar lagi ya, saya akan belajar lagi, mungkin bisa di atas 100 bpm. Oke, mungkin demikian yang video yang dapat saya buat. Mungkin teman-teman jika kecepatan mengetik word per menitnya ada yang di atas 100, mungkin bisa komen juga ya di video ini, dan jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng untuk update video-video selanjutnya. Oke, terima kasih. Sekian dari saya, Irfan Cahya .id. Kita jumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.